بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدي رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما وعملا صالحا متقبلا يا رب العالمين. فهذا هو الدرس ال60. 60-гӀа дарс ду хӀара вай. ТӀаккха Делан пурбанца тахана чекхдаккха хьовсур ду вай хӀара жайна. تيسير شرح جوهرة التوحيد. Имам Бажуричо Тухьфатул Муриданна, имам Бажуричо дина хилла долуш долу и Тухьфатул Мурид олуш долу шархь, и дац деш, тӀаккха Азхарерчу Ӏеламнаха бина болуш болу болх бу хӀара, тӀаккха الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Диканиг де алар, вониг ма де алар. ТӀаьххьара, тӀаккха кху хьахош дерг и ду, цу юккъахь беркате хӀумаш хьехадо кхо. قال الناظم رحمه الله. Имам Лакъаничо аьлла шен байташкахь, шен назмангахь, Дела реза хила цунна, Дала къинхетам бойла цунах: وأمر بعرف واجتنب نميمة. وأمر بعرف، أي بمعروف. ШариӀатехь дика ду аьлла билгалдаьлла долуш долу хӀума дуй, цуьнца амру де ахь, мункар долчух нахью де ахь боху маьӀна ду, цуьнца хӀоттаделла маьӀна ду иза, кху хьахийна дацахь. واجتنب نميمة, эладитта, тӀаккха леладарх ларлолахь, وغيبة, гӀийбат дарх ларлолахь, وخصلة ذميمة, сийсаз долуш долу массо а хӀума, шариӀатехь сийсаз лоруш долу хӀума дарх ларлолахь. ХӀун ду аьлча, и сийсаз дерг, كالعجب, хьайх хьо тамаш беш хилар ду хьуна, والكبر, куралла ю хьуна, وداء الحسد, хьагӀан ун ду хьуна, وكالمراء, тӀаккха къийсам, والجدل, иза къовсам бу, тӀаккха дехьа шарахь хьадуьйцур ду вай церан маьӀнаш. فاعتمد, тӀаккха ша хьаволавелчхьана, хӀокху Ӏакъидат Ӏилмангахь, ахӀлу сунна вал жамаӀа болуш болчу бусалба наха тӀелаьцна хилла долуш долу, ша дийцина долуш долчу Ӏакъидатан тӀетовжуш хилалахь. وكن كما كان خيار الخلق, халкъахь уггар диканиг, веза верг, сийлахь верг вуй, и санна хилалахь, цунна тӀаьхьа вазалахь. Пайхамар ву-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. حليف حلم, тӀаккха даиман хьо кӀеда-мерза а волуш, تابعا للحق, бакъдолчу, тӀаккха Делан динна хьо тӀаьхьавозуш волуш. ТӀаккха, فكل خير في اتباع من سلف, дикох болуш болу некъ, диканиг а хьалха дӀабахана хилла болуш болчу нехан, салафаший, ас-салихь шаьш хилла болу, церан некъан тӀаьхьавазар ду хьуна, وكل شر, массо а вон а, في ابتداع من خلف. ТӀаккха салафашал тӀаьхьа хьабаьхкина болуш болчара юкъадаьккхина хилла долуш долу البدع المذمومة, сийсаз долуш долчу бидӀаташна тӀаьхьавазарехь берриге вон боху цуьнгахь бу хьуна. وكل هدي للنبي قد رجح. ТӀаккха массо а нийсо а пайхамар йиллина йолу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тоьлларг и ю хьуна боху. АфӀалаш хуьлийла уьш, акъвалаш хуьлийла уьш, цуьнан такърираташ хуьлийла уьш. فما أبيح فافعل, хьанал динарг де ахь, ودع ما لم يبح, хьанал доцург Ӏаддита ахь, ма де ахь. Хьарам долчух ларло бохург ду-кх иза. فتابع الصالح ممن سلف, хьалха дӀабаханчарех дикачу нахана тӀаьхьаваза хьо. ТабиӀ мила ву аьлча, القائم بحقوق الله وحقوق العباد, Делан хьакъ, адамийн хьакъ кхочушдеш верг дика стаг ву аьлла. وجانب البدعة, бидӀатан гена вала хьо, сийсаз долчу бидӀатан гена вала хьо. البدعة المذمومة хӀун ду аьлла имам Бажуричо? ما خالف الكتاب والسنة والإجماع والقياس. المصادر التشريعية الأربعة: الكتاب والسنة، الإجماع والقياس. Цунна дуьхьал дерг мазмума, сийсаз долуш долу, хьарам долуш долу бидӀат ду хьуна иза. ممن خلف, салафу салихьал тӀаьхьа богӀуш берш буй, цара юкъадаьккхина хилла долуш долу и бидӀаташ дуй, царах ларлолахь боху. المعروف, وأمر بعرف аьлчи, المعروف هو ما عرف الشرع خيره. ШариӀатан шен дика девзина долуш долу хӀума ду хьуна боху, маӀруф дерг дуй. ШариӀато хӀара дика ду аьллий, шарӀа дика ду аьлла вайна довзийтина цо билгалдаьккхиний, иза маӀруф ду. وطلبه على سبيل الندب أو الوجوب. И лахар على سبيل الندب ду хьуна. Масала, мандуб хилар некъа тӀехь ду хьуна, я ваджиб хилар некъа тӀехь ду хьуна. И бохург ду. Масала, Муьлхха суннат Ӏамал юй, мандуб Ӏамал. И е алар мандуб ду хьуна, мелехь ду хьуна. Суннат ду хьуна иза. Важиб йолуш йолу Ӏамал юй, хьарам долчух ларвалар важиб ма дуй, фарз дерг дар важиб ду. Цу хьокъехь амру дар, мункарах нахью дар, иза вуджубан ду хьуна боху. وجوبا كفائيا. والمنكر هو ما أنكره الشرع. ШарӀо ца магийнарг ду хьуна мункар. ونهى عن فعله, ма делахь иза аьлла. Инкарло йина, ма делахь иза аьлла, нахью динарг. على سبيل الكراهة أو التحريم. Я карахӀат некъа тӀехь, я тахьрим некъа тӀехь. دليل وجوبهما, тӀаккха الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Диканиг де, вониг ма де алар важиб хилар, тӀаккха далил хӀун ду аьлча, القرآن والسنة وإجماع الأمة. Къуръан, суннат, ижмаӀ. Дала бохуш дерг ду, пайхамар суннатехь деанарг ду, тӀаккха ижмаӀ Ӏеламнех хила болуш болу барт а бу. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. Шух цхьа уммат хуьлийла дикане кхойкхуш, ويأمرون بالمعروف, диканиг, إلى الخير аьлча, Делан дине кхойкхуш боху маьӀна ду, динах хайр аьлла, хӀунда аьлча дин дерриге дика долун дела. ويأمرون بالمعروف, диканиг де олуш, وينهون عن المنكر, вониг ма де олуш. وفي الحديث قال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар аьлла хьадисехь: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده. ШариӀатехь вон долуш долу хӀума, ислам динехь вон долуш долу хӀума гича куьйгаца хуьйцийла цо иза. فإن لم يستطع فبلسانه, куьйгаца хийца ницкъ бацахь, маттаца хьехам бойла цо и хийцарехь. وإن لم يستطع, я куьйгаца а, маттаца а хийца ницкъ бац цунна. Масала, цо хьехам бечу цунна кхерам бу, захиран гуш болуш. ТӀаккха فبقلبه, иза дагца инкарло йойла цо, وذلك أضعف الإيمان, ийманах лахара дакъа иза а ду хьуна боху. Дагца инкарло мукъана ян еш ву-кх цо. Инкарло ца йой, шен ийманан хьокъехь ойла йойла цо. Дагца йина инкарло еш и вацахь. ويؤخذ من هذا الحديث, хӀокху хьадисах хьаоьцу, أن مراتب الإنكار ثلاثة. ТӀаккха мункар долчун инкарло яр кхаа даржехь ду. أفضلها التغيير باليد, куьйгаца хийцар ду уггар дезох дерг. Иза нуьцкъаллин дай буй, исполнительный органаш, пачхьалкхехь йолуш йолу. ТӀаккха и церан болх бу. وأقلها، يليها التغيير بالقول. Цул тӀаьхьа даржехь ваьхьа долуш дерг куьйгаца хийцар ду, къовлаца хийцар ду, дашаца хьехам беш. وأقلها التغيير بالقلب, лахарниг дагца хийцар ду. Ай, хийцар боху маьӀна хӀун ду кхузахь дагца? الإنكار بالقلب, дагца инкарло яр ду. وأما الإجماع, Ӏеламнех хила болуш болу барт, فلأن المسلمين في الصدر الأول وما بعده. Пайхамар асхьабаш, пайхамар тӀера асхьабаш, табиӀинаш, атбаӀу табиӀинаш, иштта хьа, كانوا يتواصون به, амру делаш, нахью делаш, ويوبخون تاركه, и диттинчун бехк боккхуш бара уьш боху. شروط الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Диканиг де, вониг ма де аларан шуруташ, бехкамаш. أن يكون القائم على الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر, диканиг де, вониг ма де олуш верг вуй, иза عالما بما يأمر وينهى, хууш хила везаш ву иза. Диканиг ша де олуш дерг хӀун ду хаа деза цунна шарӀехь. Масала, сивак хьакъ аьлла, нахе кхайкхам беш ву иза. Я витр ламаза хьокъехь кхайкхам беш ву иза. Я духьа ламаза хьокъехь кхайкхам беш ву иза. Я закатах лаьцна кхайкхам беш ву иза. Хаа деза цунна ахькамаш, довза деза-кх цунна. Ткъа жехӀил стеган бакъо яц боху ду цуьнан маьӀна. Диканиг де бохуш, вониг ма де бохуш, хьехамаш беш лелаш. ШолгӀаниг, أن يأمن أن لا يؤدي إنكاره إلى منكر أكبر منه. Тешаме хила веза иза, ша хӀара вониг ма де аьлла омра дахь, кхин чӀогӀа долуш долчу мункаре, вон долчуьнга озор вац хьуна, хӀара накъост ша аьлла. كأن ينهى عن شرب الخمر, къаркъа ма малалахь аьлла цо нахьи дина цунна, Дала хьарам дина ду хьуна иза, أم الخبائث ду хьуна иза, массо а къинойн нана ду хьуна иза бохуш, хьемаш беш Ӏаш, فيؤدي نهيه إلى القتل مثلا, тӀаккха нах байаре озий цо тӀаккха. Цо нахьи динера аьлла. КхоалгӀаниг, хӀо къаӀида ю хӀара. ШолгӀаниг, мункар ду, и дӀадаккхар важиб ду. Куьйгаца, маттаца, дагаца. Кхин чӀогӀа долуш долу мункаре озор вацахь. Кхин чӀогӀа долуш долу мункаре цо хьо кхачор вацахь, ахь хьехам бинера аьлла. Цул доьхнарг дужур долуш хуьлий, и ша доцчу Ӏаддитар важиб ду-кх, муха хета хьуна, и мункар делахь а. أن يغلب على الظن أن أمره بالمعروف ونهيه عن المنكر مؤثر. ТӀаккха غلبة الظن, 100% уверен вацахь, яъни 70-80% иштта хеташ хила везаш ву-кх иза, оццул барамехь дог тешна, асар дийр долуш ду, цуьнан беркат дер долуш ду ша бинчу хьехамах аьлла. ТӀаккха цхьа нахана юкъа нисвелла хьо, ахьа хӀун а дийчий, хӀумма хьоьцур долуш нах бац уьш, масала. Я шек ву хьо. Делахь, ас дуьйцу кхара хьалоцур дуй те, даций те аьлла. ТӀаккха Ӏад Ӏийча ваьлла хьо. ХӀа, нислур бу. ويندب الأمر بالمندوب والنهي عن المكروه. Мандуб долчунах дар. ТӀаккха мандуб де аьлла амру дар мандуб ду. والنهي عن المكروه, карахӀат дерг дуй? И ма де аьлла амру дар мандуб ду, ваджиб доцуш. Вай дӀадаьстинарг дарий? Ас хьалхо ас аьлларг и дона ша ца долийра хьо. أما الأمر بالواجب والنهي عن الحرام, ваджиб дерг, Дала тӀедиллинарг де аьлла амру дар, хьарам долчух ларло алар, فهو واجب وجوبا كفائيا. ТӀаккха цхьайолу тоба, ولتكن منكم أمة бохуш дерг дуй, и ду хӀара, цхьайолу тоба гӀоттийла, диканиг де олуш, вониг ма де олуш. والبعض قال عينيا, цхьаболчу Ӏеламнахана, мамма, тӀаккха хӀоранна тӀехь ду иза аьлла. Бусалба стагана диканиг де, вониг ма де алар. ويجب الأمر والنهي, диканиг де, вониг ма де алар, فور وقوع المخالفة وبمناسبتها. И оцу меттехь, оцу хьолехь, кхин дӀа а ца тоьттуш, сразу нахью дан дезаш ду-кх, амру дан дезаш ду боху. ТӀаккха хӀинца дуьйцун дерг, амма хӀокхул хьалха дийцинарг джихад дара кхо. ХӀунда аьлча الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر, хьо фикъхӀ жайнашкахь, хьо китабул джихад, бабул джихад дуьйцучу меттехь, дӀахьажа дуьххьара цо الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر далош ду хьуна. Делан новкъахь къахьегар и долун дела. ХӀинца кхул тӀаьхьа кхо хьадуьйцун дерг التحلي بالفضائل والتخلي عن الرذائل. Хаза хила долуш долу, сийлахь долуш долу гӀиллакхаш хьаэцар, сийсаз долчарах хьо дӀакъастар. Хазачаьрца хьо хаза валар, ирчачарах хьо дӀакъастар. ХӀара тасаввуф чу вели хӀара хӀинца. ТӀарикъат чу ваьлла хӀара хӀинца. من الأمور التي يجب أن يتخلى عنها الإنسان, адам шех дӀакъастар ваджиб долчух ду хьуна النميمة, эладита леладар, والغيبة дар, والعجب, ша-шех тамаш бар, воккхавеш хилар, والكبر, кураллех дӀакъастар, والحسد, хьагӀнах, والمراء, къийсамаш буй, бакъоне кхача гӀерташ воцуш, шен дош толор дуьхьа, Делан дуьхьа а йоцуш, болуш болу къийсам буй, цуьнах дӀакъастар. أولا, хьалхарниг, النميمة хьахдо вай. هي نقل كلام الناس بعضهم إلى بعض. Цхьаволчо аьлларг вукхунах дӀадай дӀахьо ахь къамел. على وجه الإفساد بينهم, царна юккъехь бохам бар дуьхьа. Цхьаболчарна бохам бар дуьхьа нийят доцуш, ахь дийцинарг а намимат ду боху иштта. Иза а ду кхераме тӀаккха. قال النووي. ХӀара къамел дуй, имам Нававичо аьлла долу, Дела реза хила цунна, Дала диканца бекхам бойла. ХӀара чӀогӀа къамел ду шуна хӀара. Дашо йозанца яздан дезаш къамел дара хӀара. هي, и намимат, إفشاء السر, къайле сакхт гучудаккхар ду хьуна боху. Цхьамма къайладаьккхина хӀума, шегара даьлларг вукхунна гучудаьлла. ТӀаккха я гуча а ца доккхуш, кхунна хьалха цо и дийцина, хӀан, цо и бахара хьуна аьлла, къайлах хьоьга дийцинарг дуй, иза гучудаккхар ду хьуна. وهتك العرض, сий дайар ду хьуна. ومن حملت إليه نميمة. ХӀара вайга уггар дан ца луш дерг ду шуна. Суна тӀе цхьамма эладита хьадеа, لزمه ستة أمور, суна тӀехь ялх хӀума ду-кх ваджиб. Эладиттахь суна тӀе веана цхьаъ. Хьовсалаш. أن لا يصدق النمام, уггаре хьалха эладита дахьаш верг вуй, и бакъ ца вар ваджиб ду хьуна боху. ХӀара ду хьуна тӀарикъат. ХӀара бу хьуна эвлаяийн болх. Бакъ ма велахь, эладиттахь хьайна тӀевеанарг. وأن ينهاه عن ذلك. Ма дийцалахь шега. Соьга ма дийца, нахе ма дийца аьлла, эладита нахью дар тӀехь ду хьуна цунна. وأن يبغضه, цунна оьгӀаз вахар тӀехь ду хьуна цунна. Делан дуьхьа и ца везар, и эладиттахь веана дела, цунна бох ца безар тӀехь ду хьуна. وأن لا يظن بالمنقول عنه السوء. До абтех лаьцна эладиттахь веана Ӏийса, масала. Оцу Ӏийсан къамел абтех лаьцнарг бакъ ма делахь боху. Вон ма мотталахь цуьнан хьокъехь, цо цхьаъ дийцинера алий. Вон ойла ма кхоллалийталахь хьайн. «وأن لا يحمله ما حكي له على التجسس». ТӀаккха и эладита дахьаш, цхьаъ хьуна тӀевеанера аьлла, верлахь, цуьнан сакхташлахь къайлаха аравалий, таллархо а хилий, жасус а хилий, тӀаьхьа ма валалахь боху. «وأن لا يحكي النميمة عنه». Намимат дуй цуьнгара хьадеана кхунна, и дӀа ма дийцалахь боху. «كأن يقول: فلان حكى لي كذا». Хьенех дийцира соьга иштта хӀума аьлла, эладита дӀа ма дийцалахь боху. И ялх хӀума важиб ду боху бусалба стагана тӀехь. Ахь и лар ца дой, тӀаккха хьуна даккхийчу къинойх къа ду-кх ахь латош дерг. «هذا وقد حرم الشارع النميمة». ШариӀо, Дала а, пайхамара а хьарам дина намимат. ХӀунда? «لما يترتب عليها من الفساد». Бохам боху цунна тӀе. Нахана юкъахь барт боху, вер ваккхаре а озо, къаьмнаш тӀаме а озийна цу балхо. «وفي الحديث», хьадисехь ду: «لا يدخل الجنة نمام», ялсамани чу гӀур вац боху. «بمعنى لا يدخل الجنة مع السابقين». Чу ца ваха тарлуш ву-кх и, цо тоба а дина, дохко а ваьлла. ВаӀид ю, ваӀид юхаяла йиш еш ю, цундела стопроцентно чу гӀур вала йиш яц вай. Амма ваӀда Дала йинарг диканца и кхочуш хуьлуш ю. «مع السابقين», хьалххе чу боьлхучаьрца чу гӀур вац боху маьӀна ду. И санна, хӀара санна долуш долу хьадис ду иштта, ялсамани чу гӀур вац, ялсамани чу гӀур вац, кураллиг ялсамани чу гӀур вац бохуш дерг. Ай, «مع السابقين» чу гӀур вац иза. Хьалха ялсамани боьлхучаьрца чу гӀур вац иза боху. Чу ца ваха тарлуш ву иза боху, Дала къинхетам бина цунна гечдина. Дала цуьнан тоба къобал ца дахь. «وقد أجاز الشارع», шариӀо, Дала а, пайхамара а, «النميمة», хьанал дина магийна, «إذا دعت إليها الحاجة والمصلحة». Хьашт далахь, цхьа маслахьатан далахь и намимат. «كما إذا علمت شخصا يريد البطش بآخر». Хьенех вукхунна цхьа зулам дан гӀерташ. «فلا مانع من إخبار الآخر ليأخذ حذره». Ларвалийтар ду ахь вукхунна, хьенех вукхунна хьуна зе дан гӀерташ, ахь цуьнга дӀаалар дуй, цигахь маслахьат ду. Цигахь хьаджат ду. Оцу меттехь и дӀаалар, тӀаккха цхьа галдаьлла лоруш хӀума дац. «ثانيا الغيبة، وهي ذكرك أخاك بما يكره». Хьадисехь ма-дарра, хьан вешин ца дезаш долчу хӀуманца хьахор ду хьуна боху. «ولو كان فيه», и цуьнгахь долуш долу хӀума цунна ца дезаш дерг цуьнгахь делахь, «أو حتى بحضوره». ТӀаккха гӀийбат букъа тӀехь ду моьттуш верг хуьлу-кх, цунна хьалха цунна ца дезаш дерг хьахадар, иза гӀийбат ду хьуна. «وفي الحديث أنه صلى الله عليه وسلم سئل: أرأيت إن كان في أخي ما ذكرت؟» Сан вешехь ас бохуш дерг делахь, «قال: إن كان فيه فقد اغتبته», гӀийбат дий ахь цуьнан, цигахь долуш долу сакхт хьахадахь, «وإن لم يكن فيه فقد بهته», доцург хьахадахь, буьхтан кхоьллина ахь цунна тӀе, харцо кхоьллина ахь цунна тӀе. «والغيبة», гӀийбат, «قد تكون بالكلام», каламца, къамелца хуьлу гӀийбат. «كما هو ظاهر», вайна гуш ма-хиллара. «وقد تكون بغيره», калам доцуш кхечу хӀуманца хуьлу гӀийбат. «فقد تكون بإشارة», ишар дарца а хуьлу. «أو بتقليد», тӀаккха цуьнах кхардарца а хуьлу, тӀаккха хӀун цуьнах? Копировать веш, пародировать веш дуй иштта. «أو ما شابه», цуьнах тера долчу кхечуьнца. «وكما تحرم الغيبة على المغتاب». ТӀаккха гӀийбат деш верг вуй, цунна тӀехь и гӀийбат дар хьарам хиларе тера, «كذلك يحرم على العبد سماعها». ГӀийбате ладогӀар Делан дайна хьарам ду хьуна боху. «ويجب على السامع أن ينهى المغتاب». ГӀийбат деш верг вуй, цуьнга эр ду хьуна боху, мегар дац хьуна, ма делахь гӀийбат, Ӏад Ӏелахь аьлла. И алар тӀехь ду хьуна цунна боху. «والغيبة تباح في أحوال», гӀийбат, собар делахь цкъа, хӀара хӀума хьан далале, цхьа хӀума дала ду. Ӏаишатах дийцина хьадис ду, Делан Расул, кху тӀехь дац иза до. Аслунгара хьадалийна ду ас аьлла. Цо аьллера боху пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «حسبك من صفية كذا وكذا», аьлла. ХӀа, Сафият хӀусамнана, Ӏаишат чӀогӀа ревнивый ма хилли, вай нана, Дела реза хила цунна. Кхачаме дара иза-м хьуна, Сафият, иштта, иштта йош, лохий и бохург хилла цунна, Ӏоттар еш хилла Ӏаишат, Дела реза хила цунна. Пайхамаре аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لقد قلت كلمة», баккъалла цхьа дош элира ахь, хӀай Ӏаишат. «لو مزجت بماء البحر», тӀаккха, «لمزجته». ХӀурдах и дош дӀатоьхча, и берриге хӀурд бахкийна, и талхабаллал дош элира-кх ахь аьлла цо. Лоха ю аьлла. Цуьнгахь дош долу сифат ду иза, делахь вукхунна дезар дош дац-кх иза, ша лоха ю алар. Дала кхоьллина ма ю иза цу сифатехь, цу хьолехь. Оццул чӀогӀа ду-кх иза. ТӀаккха и хьадис боху гӀийбатах, тӀаккха чӀогӀа адам юхатухур долуш хьадисех хьадис ду хьуна иза боху. И хьадис ду иза. ТӀаккха: «والغيبة تباح في أحوال», цхьацца хьелашкахь хьанал хуьлу гӀийбат للمصلحة, маслахьатан дуьхьа, цхьана пайден дуьхьа. ТӀаккха: «مثل التظلم», зулам дина суна аьлла, къеданега, юьртдега, паччахьега жалоб, дов кхайкхадо-кх ахь, суна зулам деш ду аьлла, хьенех, минех. Оцу меттехь гӀийбат дан мега тӀаккха. ХӀара иза, и деш ву иза, и дан гӀерташ ву иза дӀаса аьлла дуй. ТӀаккха: «مثل التظلم والاستعانة على تغيير المنكر». Мункар дерг дуй? Нахана юкъахь мункар ду лелаш, къаркъа ду молуш, наркотикаш ю, анаша ю, и санна дош долу мункар ду. И хийцарехь гӀо лохуш ву-кх хьо. Цхьаьнга олу-кх ахь: «Эццехь наркоманаш бу хьуна, эццехь анаша юхкуш ву хьуна, уьш къаркъа духкуш бу хьуна», олий, ахь уьш цаьргахь дерг дӀадийцар дуй, иза къа дац. Цхьадолуш хьелашкахь гӀийбат дар ваджиб ду. Ер санна дош хьелашкахь цхьаболчара мотт тохар ду иза олий, жахӀлаллин понятие царний олуш хӀума ду иза. Наркоман дӀавийцар, террорист дӀавийцар, нахана зулам деш волу, анаша юхкуш верг дӀавийцар. ТӀаккха ахь мункар ду и дӀадоккхуш. Ахь хьайн хууш лаьттачохь вийца а ца вийцина, цуьнах зе-зулам долий, ахь и хьулдой, оцу къин декъехь хир ву хьо тӀаккха, ца латуш долчу. ХӀунда аьлча мункар дӀадоккхуш ахь къа ца хьегна ахь. وكذلك التعريف بمعنى أنه لا يعرف إلا بهذا الاسم، مثلا كالأعمى والأصم وغيرها. ТаӀрифан вовзийтар дуьхьа дуй, масала, бӀаьрзе Жабраил. Дала декъал волу иза. И аьлча бен ца вевзара-кх иза. Масала, Къора Ӏийса. И аьлча бен ца вевзаш ву. И санна хьо кхардар некъа тӀехь олуш дац, и ца вашар некъа тӀехь олуш дац, иза вовзийтар некъа тӀехь олуш ду иза. Дуьнен чохь бусалба стагана деш хила долуш долу гӀийбат юхатухий ахь, ма де гӀийбат аьлла. Ахь гӀийбат юхатухахь, кхана догӀу долчу къематдийнахь хьан юьхь жоьжахатин цӀарах Дала юхатухур ю хьуна боху. Оццул ял йолуш ду гӀийбат сацадар. Кхин маца магош ду гӀийбат дар? مجاهر بالفسق олу. Нахана юкъахь эхь ца хеташ, къинош летош лелаш ву-кх иза. Молуш ву, узуш ву, кхидерг деш ву. Иза вийцар, и хьахавар, иза а гӀийбат дац. ХӀунда аьлча нахана эхь ца хеташ, къинош летош ву иза. ولا بد من التوبة من الغيبة. Тоба ца дича ца долу хьуна боху гӀийбатах. فإذا علم من وقعت عليه الغيبة. ТӀаккха шена гӀийбат дина аьлла цхьаьна хии-кх, дӀо Мухьаммадо гӀийбат дина суна аьлла, суна и Мухьаммад билгалвели. ТӀаккха فلا بد من عفوه, цо со къинтӀера ца ваьккхича вер вац тӀаккха. Суна хиъна и цо сайна гӀийбат диний. أما إذا لم يعلم فيكفي الاستغفار, хӀара а боккха Делан къинхетам бу-кх. Ас хьуна гӀийбат динера, суна къинтӀера валахь ца аьлчи, хьан гӀийбат цуьнга дӀакхаьчна дацахь, ахь Деле гечдар доьху ахь, Дала гечде хьуна. Цул тӀаьхьа дӀакхаьччи, хьо дохко ваьлла, тоба дина ваьлла ма ву боху. Цундела фавран, сихха Деле гечдар деха деза, дохко вала веза. Ибнул Мубаракс аьлла боху, Дела реза хила цунна: لو كنت مغتابا لاغتبت والدي لأنهما أحق بحسناتي. Ша цхьаьна гӀийбат дийр долуш хилча, шен ден-ненан гӀийбат дийр дара ша, хӀунда аьлча шен тӀехь хьакъ ду шен хьасанаташ, шен дика Ӏамал хьаэцарехь. Кхана долуш къематдийнахь бекхам муха бийр бу? Дика Ӏамал дӀалур ю. Ша деш хилча, шен ден-ненан дийр дара ша, цундела шен дика Ӏамал цхьанне дӀалокхуш долуш вац ша боху Ибнул Мубаракс, Ӏабдуллах ибнул Мубарак, Дела реза хила цунна. ثالثا العجب، وهو استعظام العبادة أو العلم. Шен Ӏибадат доккха хета цунна, ша-ша воккхаве, шен Ӏилманах воккхаве иза. كأن يعجب العالم بعلمه أو العابد بعبادته, масала. Иза Делаца вон лоцуш долу гӀиллакх ду иза. И Ӏилма хьуна делларг Дела ву, Ӏибадат хьоьга дойтуш верг Дела ву, хьо воккхавеш хилар, ахь Делаца вон лоцуш долу гӀиллакх ду иза. وهو حرام, хьарам ду иза. ومما يعين الإنسان على دفعه, Ӏуджуб дӀататтар хьуна гӀо деш дерг хӀун ду аьлча, أن يعلم أنه يفسد العمل. أي يبطل ثوابه бан маьӀнигахь. Цуьнан мелан бохабой дӀабоккху цо. Ӏамалам, ламазам кхочуш хир ду хьан, мела хир бац хьо. ورابعا الكبر, куралла. وهو بطر الحق, бакъо къобал ца яр, юхатохар, وغمط الناس, наха ца вашар, كما في الحديث, кибри, куралли маьӀна хьадисехь ма-дарра. أما أن يكون الإنسان ثوبه حسنا ونعله نظيفا, бедар хаза йолуш, цӀена йолуш, мача цӀена йолуш, فهذا ليس من الكبر في شيء, куралла яц цунах боху, хаза кечвалар дуй иза. Но إن الله جميل يحب الجمال, АллахӀ хаза ву, хазалла езаш ву бохучу маьӀна, إن الله متصف, тахана дайна сан имам Бажури, Дала ма кӀант ву кхин. إن الله جميل متصف بصفات الجمال. Цуьнан маьӀна хӀун ду, АллахӀ хаза ву бохучун? Дера ву хаза хила долуш долу, камил долуш долу, сийлахь долуш долу сифат шен долуш ву хьуна АллахӀ Дела, хазалла езаш ву боху маьӀна. ومن أدلة تحريمه قوله صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة من في قلبه مثقال ذرة من كبر. Мискъала зарратал барамехь куралла шен даг чохь ерг ялсамани чу гӀур вац, بمعنى لا يدخل الجنة مع السابقين. Шен чохь Ӏазап техна ваха тарло иза, я Дала шех къинхетам бина хьалха вала тарло иза, кхерам бу-кх цуьнан чӀогӀа жоьжахати чу ваха. Ялсамани чу гӀур вац и боху, шен даг чохь куралла а йолуш. Но цо цунах тоба а дина, дохко а ваьлла хӀума хуьлий, тӀаккха хьалха вер ву. Куралла яр маца хуьлу боху хьарам? Куралла яр маца хуьлу боху яр хьарам? Делан дика леш, царна ахь куралла яхь. Бусалба нехан имамашна ахь царна тӀехь куралла яхь. Даккхийчу къинойх ду хьуна иза, дега къиношха, даккхийчу къинойх къа ду хьуна боху иза. Ва амма Делан мостагӀий буй, царна тӀехь куралла яр, فمطلوب ду боху. ШарӀахь, Ӏакълан, شرعا وعقلا. مطلوب شرعا وحسن عقلا аьлла. ТӀаккха احتقارهم لأجل كفرهم, церан куфралла бахьана долуш уьш ца безар. ومعصيتهم, цаьргара яьлла йолу Ӏасалла бахьана долуш уьш ца безар. لا احتقار ذاتهم, церан догӀмаш ца дезар, и мегар дац боху. ТӀаккха церан Ӏасалла, церан куфралла, и цунна оьгӀаз дахар, цунна реза ца хилар тӀехь ду вайн. ПхоьалгӀаниг الحسد, хьагӀ ю, وهو تمني زوال النعمة عن الغير, доцучунна дина дика ниӀмат дӀадалахьара аьлла дог дахар. أما إذا تمنى أن يكون له مثلها, цунна дӀа ца долуш, и саннарг суна хир дацара те аьлла, فلا بأس به فهو غبطة, боху, белый зависть олу цунах. И мегаш ду хьуна боху. ودليل تحريمه الكتاب والسنة إجماع الأمة. قال تعالى: ومن شر حاسد إذا حسد. Цу кхаъ цхьа дехьа ма гӀарера кхетта, على تغير المنكر لتظلم бохуш, вай хьалха дийцинарг дац, цу юкъе хьакхетта. Галкхетта юкъе зарба. Аят дӀадаьллачу тӀехь, وفي الحديث: إياكم والحسد فإن الحسد يأكل الحسنات, верлиш, хьагӀнах ларлолаш, хьагӀно юу шун Ӏамалш, ягайо дӀайоху боху маьӀна ду, كما تأكل النار الحطب. ЦӀаро дечиг дагийна дӀадаккхаре терра. دواء الحسد, хьагӀ ю, иза ун ду, цуьнан дарба хӀун ду? معرفة الإنسان للوعيد المترتب عليه. Дала тесна беш болу кхерам буй, хӀокху меттехь йийцина йолуш, Ӏамал ягийна дӀайоккхур ю. ТӀаккха Делан кхелах тешар ду аьлла. И бохург ду, Делан лаамца, Делан Ӏилманца бен ма, Делан лаамца цуьнан пурбанца бен кхаьчча и ниӀмат оцу Делан лайне ца кхаьчча, тӀаккха ахь цуьнан дов лаьцчи, хьо Делаца дов лоцуш ву, оцунах ойла ма йиннехь, Делан кхелах хьо нийса ма тешнехь, хьагӀнах хьо юхавер ву боху. سادسا, ялхалгӀаниг, المراء، وهو منازعة الغير, кхечуьнца хьо къовсавалар ду боху, فيما يدعي صوابه, ахь хьакхайкхош дерг бакъ ду, цуьнниг харц ду бохуш. ومحل كونه مذموما, и сийсаз долуш йолу меттиг маца ю, маца хуьлу и къовсам хьарам? إذا كان لتحقير غيرك, хьо воцург сийсазо вахьа таӀор дуьхьа, хьо къовсуш велахь. وإظهار مزيتك عليه, цунна тӀехь хьо деш толам гучубаккхар дуьхьа къовсуш ву хьо, тӀаккха хьарам ду боху, كما يقول صلى الله عليه وسلم: قد يكون أحدكم ألحن بحجته من صاحبه. Шух шена цхьа-шиъ тӀе вогӀу боху, дов дахьаш, къовсам бахьаш, цхьаъ حجة, чӀогӀа говза хуьлу боху и хьадийца хууш. فأقضي له, тӀаккха цуьнан захиран бен шен хьукм дан йиш яц боху маьӀна ду цуьнан. Цуьнан далилаш, цуьнан говза маттал бар бахьана долуш, цуьнан метта говзал бахьана долуш, хьуджат цо чӀогӀа дадар бахьана долуш, важа пекъар бакъ хила тарло, хӀокхо вахьа таӀийнарг. Хьуджат хьадала дан ца хаьа цунна. ХӀара шера ву, гӀарррррнехь речъетташ ву хӀара. Ша кхел йо боху цунна тӀаккха и бакъвеш. ТӀаккха فأقضي له, له бохург ду, عليه аьлча, и вахьтахьуш хир дара. И толош ша кхел йо цунна боху. فمن قضيت له بشيء, цхьана хӀуманца ша и тола а веш кхел йинарг вуй боху харцонца, فإنما قضيت له بقطعة من النار. Жоьжахатин цӀарах цхьа дакъа ду шуна ша цунна кхел йинарг. فليأخذها أو فليدعها. И жоьжахатин цӀе хьаоьцийла цо, я Ӏадуьтийла цо боху. МаьӀна муха даьккхина Ӏеламнаха? Къади вуй, цунна بناء على ظاهر الحجة бен ма, على ظاهر الكلام бен ма, نحن نحكم بالظواهر والله يتولى السرائر бохург ду. Завахирш санна бен хьукм дан йиш яц къади. И ду пайхамаро кхуза вахьйу йиллина шо правила. А бусалба стаге боху, дов тӀедахьаш венарг вуй, хьо харц волушшехь, далил дала дарехь, хьо говза а хилла, ша хьо толавой, ахь хьаоьцуш дерг хьо жоьжахати чу гӀур ву боху маьӀна ду цуьнан. Хьайна чу гӀо, хьайна ма гӀо боху. ТӀаккха догӀу дехьа байташкахьа цо المراء والجدل олий догӀу. ТӀаккха وكالمراء والجدل. Бажуричо, тӀаккха مقابلة الحجة بالحجة, جدل مراء цхьа маьӀнехь ду аьлла. Далил далилан дуьхьал дала дара. ТӀаккха кхечун дош дохадар дуьхьа, ахь къовсам буй, дош дохадар дуьхьа хьарам ду. Бакъо толорна дуьхьа, тӀаккха уже я ваджиб долуш, я мустахьаб долуш хир ду иза. Бакъо толар дуьхьа цо и деш делахь. ТӀаккха байташкахь далийра цо: «وكن كما كان خيار الخلق», аьлла. التحلي بالفضائل. Хаза хила долуш долу гӀиллакхаш санна хьо хаза валар. Уьш ахь хьаэцар. ТӀаккха التخلية قبل التحلية. Вон гӀиллакхаш дӀадахар ду шуна, хаза гӀиллакхаш хьаэцале хьалха. Дуьххьара хьайн дог цӀандан дезахь, чу чохь мел йолуш боьхалла дӀа а яьккхина. Боьха цамгарш вай йицина йолуш дӀа а яьккхина. ТӀаккха хьайн дог цӀандан деза, дика, тӀаккха сийлахь долуш долчу гӀиллакхаш санна хьайн дог дуза деза. И ду тӀарикъат. ТӀарикъатехь чӀогӀа правила лоруш ю. التخلية، أي التخلية، أن تخلي نفسك عن الرذائل، ثم التحلية، أي أن تحلي نفسك بالفضائل وحسن الأخلاق. وهذا من باب التحلية بعد التخلية боху. Гой шуна? Вониг дӀадаьккхинчул тӀаьхьа диканиг хьаэцар дуьйцуш баб ду хӀара. فإذا تخلى الإنسان عن أدرانه. Дагаца, дегӀаца йолуш йолу къиной моданаш, цунах дӀакъаьстича бо, فعليه بعد ذلك, цул тӀаьхьа хӀун ду цунна? أن يستزيد من الخيرات, диканашкахь соввалар ду боху. ويتأسى بخير الخلق أجمعين. Пайхамарна тӀаьхьавазар ду, цунна тӀаьхьа уггар дика волу. ومن تبعه إلى يوم الدين. ТӀаккха пайхамарна тӀаьхьабаьззаш буй къематде даллалц, хьо царна тӀаьхьавазар ду хьуна боху. ХӀара тасаввуф дуьйцучу меттиг ю хӀара, тӀарикъат дуьйцучу меттиг ю хӀара. ТӀаккха Бажуричо хӀун аьлла шен къамелехь: علم بأصول, тасаввуф Ӏилма ду иза. Усулаш, основаш хьуна йовзар. Тасаввуф хӀун ду? Цхьа баххаш, цхьа основаш хьуна йовзар ду хьуна. بها, оцу основашца, оцу баххашца, тӀаккха يعرف, довза а девзаш, إصلاح القلب, дог тадар агӀо. ТӀаккха وسائر الحواس, кхин йолуш йолу дегӀан меженаш таяр агӀор. Тасаввуф усулаш ду, основаш ю, правилаш ю вахьйехкина. ТӀаккха بهذه الأصول نحن نتعرف على طريقة إصلاح القلب والجسد والروح. ДегӀ вай ма хаара яамца кхиадо, са Дела хьехаварца кхиадо, хьекъал Ӏилманца кхиадо боху. ДегӀан кхача яам ю, син кхача Дела хьехавар. Имам ГӀазаличо аьлла, قال الغزالي, тасаввуфан таӀриф деш. ХӀокху жайни тӀехь дац иза, шен аслун тӀера хьаэцна ас иза. هو تجريد القلب لله تعالى واحتقار ما سواه. تجريد القلب لله، أي تخليص القلب لله. Хьайн дог ахь еш йолчу Ӏамалехь Делан дуьхьа бохучу ихласан тӀехь ахь кхиадар. واحتقار ما سواه, и Дела воцург кхидӀа верг хьуна гуш воцуш, ихьтикъар бохуш дерг сийсаз хета боху маьӀненгахь дац боху, ахь дог тешар ду, أن سوى الله سبحانه وتعالى من المخلوقات لا ينفع ولا يضر. Цара пайда ца бо, цара зе ца до, نفعا ذاتيا وضرا ذاتيا. Шайгара пайда бац цаьргахь, шайгара дан зе дац цаьргахь Дала ца делча. Пайда беш верг а, зе деш верг а АллахӀ ву аьлла, хьо дог тешийна дӀавахар, тӀаккха и ду хьуна боху имамул ГӀазаличо тасаввуф. Цунна инкарло еш хила волуш волу стаг, иза жахӀил стаг ву. Оцу къамелан, оцу тасаввуфан инкарло еш хила волуш волу стаг, иза жахӀил стаг ву. ТӀаккха Сахьл ибн ӀабдуллахӀ ат-Тустари бохуш, воккха имам, воккха эвлаяъ, цо боху: الصوفي, суфий бохучун, тӀарикъат стаган таӀриф деш: من صفا من الكدر, къиной моданах цӀанвелларг ву-кх иза боху. صفا, صفا. И хӀун ду? Хьо Дела реза воцчу хӀуманах массо а моданашех дог, дегӀ цӀандина-кх ахь. وامتلأ من العبر, хьехамах, тергамах вуьзнарг ву иза. وانقطع إلى الله عن البشر. ТӀаккха адамашкахь йолуш йолу шен ойла Ӏадда а йитина, уьш пайда беш бац, уьш зе деш бац, пайда беш берг, зе деш верг АллахӀ ву, и макъсуд волуш дӀаваханарг ву иза боху. وتساوى عنده الذهب والمدر. Деши тӀулг цхьатера бу-кх цуьнан гергахь. Дог а дуьне даьхнех хӀоттаделла дац цуьнан. Цуьнан дог Дела вовзарах, Дела везарах, Дела хьехаварах дуьзна ду цуьнан. И ву суфий, тӀарикъат стаг. Оцу маьӀне инкарло еш волу стаг жахӀил ву. Цунна Ӏилма ца девза. Имам ШафиӀичо, вай мазхӀаб дас аьлларг дуьйцур ду, цхьаболчара олу, мазхӀаб дайша, МаликгӀара, имам ШафиӀигӀара, уьш суфиш хилла, ца хилла. ЛадогӀа имам ШафиӀичун къамеле. Ӏабдул-Ӏазиз аш-ШихӀави бохуш, Машйихатул Азхарехь, ЖамиӀул Азхарехь, Мисрехь, شيخ الشافعية ву иза. Азхар хӀун ю? ХӀокху дуьнен чохь суннат лохлун уггар Ӏилман кӀорге хьуьжар ю иза. Оцу хьуьжарехь, оцу маьждиг чохь ШафиӀи мазхӀабехь болчеран коьрта шайх ву-кх. Масала, шен заман чохь Ибн Хьажар муха хилла? И ву-кх и тахана. Шен заман чохь Бажури муха хилла? Жайна дина волу. И ву-кх и тахана Ӏабдул-Ӏазиз аш-ШихӀави. Цо далош хаза дакъа вайна, шен къамелехь имам ШафиӀичо бохура аьлла: فقيها وصوفيا فكن ليس واحدا. ФакъихӀ хила, суфий хила. Но факъихӀ хилий, суфий воцуш, я суфий хилий, факъихӀ воцуш, цаьршиннах цхьаъ хилий ма Ӏийлахь боху. فإني وحق الله, баккъалла ша, فإني وحق الله, ша Делах дуй ма бу хьуна, боху цо, إياك أنصح. Ӏелам нахана беш хьехам бу цо. Ша насихьат ма до хьуна, ша хьехам ма бо хьуна. ФакъихӀ волуш суфий хилалахь. Суфий воцуш факъихӀ ма хилалахь. ФакъихӀ воцуш суфий ма хилалахь. Ша хьуна хьехар деш ву хьуна боху. فذلك, факъихӀ вуй боху суфий воцуш волу. ФакъихӀ ву иза, но мутасаввиф вац иза. قاس, даган векъа ву хьуна иза. لم يذق قلبه تقى, Делах кхерарах цуьнан дог чам баьккхина а дац хьуна боху. Тасаввуфо Делах кхераре кхачош, цу тӀехь чӀагӀвеш ду боху маьӀна ду цуьнан. وهذا, хӀара боху, صوفي وليس فقيها. ФакъихӀ вац иза. ШариӀат чохь нислуш вац иза. ШариӀатца Ӏамал еш вац иза, ша тӀарикъат стаг ву бохуш, вукху ша суфий ву бохуш. جهول, йоккха тентак ю хьуна и боху. Йоккха жахӀил ю хьуна иза боху. Воккха жахӀил ву хьуна иза. كيف ذو الجهل يصلح؟ ЖахӀлал шигахь гуй, и дика муха хир ву боху тӀаккха? Цо хӀун тадийр ду? Шена а, я нахана а цо хӀун дика болх бийр бу? Цундела шиъ цхьаьна хила дезаш ду: الفقه والتصوف. ТӀаккха خاتمة المنظومة. ХӀокху назмана хатимате кхечи вай, بفضل الله تبارك وتعالى, АллахӀ Делан къинхетам цуьнан диканца. Назимо боху: هذا وأرجو الله في الإخلاص. Дог доху ша, هذا, яъни فافهم هذا, ша дийцинаргчух кхеталахь, وأرجو الله, ша Деле дог дохуш ву, في الإخلاص, ихласехь. من الرياء. ТӀаккха рияах ша ларвалар, хьалхавалар. ثم في الخلاص من الرجيم, Дала шен къинхетамах гена даьккхина хила долуш долу шайтӀан мекарлонах ша ларваларе дог дохуш ву хьуна ша. ثم نفسه, шен дегӀан мекарло юй, والهوى, шен дегӀан безам буй, цунах ша ларваларе Деле дог дохуш ву хьуна ша. فمن يمل لهؤلاء, шайтӀане, дегӀан, хьайн дегӀе, дегӀан безаме тевжинарг вуй, боху цо, فقد غوى, иза тилла хьуна боху. Галваьлла хьуна иза. هذا وأرجو الله, кхетахь, боху цо, ша Деле дог дохуш ву хьуна, أن يمنحنا, вайна далар, عند السؤال مطلقا حجتنا, каш чохь къематдийнахь, тӀаккха барт хоттучу хенахь, Дала вайна хьуджат, жоп далар дуй, Деле дог дохуш ву хьуна ша. ثم الصلاة والسلام الدائم, даиман хила долуш долу салават-салам хуьлийла على نبي, пайхамарна, دأبه المراحم, даиманна шен къинхетам беш хила волу. Къинхетаме хила волу. محمد وصحبه وعترته, Мухьаммадна, цуьнан асхьабашна, цуьнан Ӏитрат, цуьнан доьзална, وتابع لنهجه من أمته, цуьнан нахӀжан некъан тӀехь болуш хила болуш болу, цуьнан умматах болчара массарна доӀа дина цо. الرجاء, أرجو элира цо цигахь. أرجو, الرجاء маьӀна хӀун ду? هو تعلق القلب, дог хӀотталар ду, بمرغوب فيه, ахь шега дог дохуш долуш долчу хӀуманца. Шега ахь дог дохуш долу хӀума дуй, مع الأخذ في الأسباب, бахьанаш леладарца. Масала, хьо хьолада хила дог дохуш ву хьо чӀогӀа, я Ӏелам стаг хила дог дохуш ву хьо. تعلق قلبك بأن تكون عالما. Ахь хӀун дан деза тӀаккха? عليك أن تتخذ الأسباب, бахьанаш лела деза. ХӀун дан деза? Маьждиге хьаван веза дарсе. Ӏилма Ӏамо деза. اتخاذ الأسباب, бахьанаш леладар. Иштта ахь бахьанаш лелаш доцуш, хазан Дела, со Ӏелам стаг велахь, со Ӏелам стаг велахь боху. Бина Дала ладуни Ӏилм шен гергара. Даг чу Ӏилманаш доьттина. Баккхийра эвлаяаш бу, Ӏалиюл Хаввас ву, царах имаму ШаӀраничун шайх. ТӀаккха Илсхан-Юртара Хьажи ву, ДегӀастан чохь, قدس الله سره. БатӀин Ӏилм, хӀа. Имам Дусукъи, иштта дуккха дика нах хилла-кх, Хизир пайхамар Дала Къуръан чохь ма Ӏахвар: وعلمناه من لدنا علما. Вай хьастагӀа хьашар баржий чохь дийцинарг дарий, Ӏилм шина декъехь ду, касбий ду, шолгӀаниг хӀун дара, Апти? Цул тӀаьхьа даим дара дарий шолгӀаниг? Нисбахь. الفيض الإلهي، العلم اللدني. Шаьш хьаэца дарс дуй, цуьнан муражаӀат елаш. Ӏилманца Ӏедал чӀогӀа чӀагӀлуш ду шуна. Хоьттур ду шуна. Жоп доьхур ду шуна. Повтор е. Шаьш дарсе хьадаккхале, примерно хӀокхул барамехь хьоьхур ду аьлларг иза. Цуьнан кечам бе. ТӀаккха кӀелхе Ӏийр ву хьо, ца кхеташ долуш долу хӀуманна дац. ТӀаккха ас хьаьлла карадахь, хатта а ца дезаш, паргӀат вер ву хьо. Ас и хьуна Ӏан ца дийцинехь, цуьнан маьӀна хӀун дара те аьлла, хоттур ду ахь. Цундела кечам бе боху Ӏеламнаха. Дарс кечде боху хьавале. ТӀаккха, وإلا, нагахь санна, бахьанаш лелош воцуш, цхьа дог хьан хӀуманах хӀоттаделла делахь, فهو طمع مذموم, сийсаз долу дог дахар ду иза. وفي الحديث القدسي долуш долчу хьадисехь: ما أقل حياء, ма кӀезиг эхь хеташ ву-кх, боху Дала, من يطمع في جنتي, сан ялсаманине дог дохуш волуш, بغير عمل, Ӏамал еш воцуш. Ӏамал еш воцуш, сан ялсаманине дог дохуш верг, ма эхь доцу ма ю иза, боху Дала. Ма кӀезиг эхь долуш ву-кх иза. كيف أجود برحمتي, шен къинхетамца комаьршо ша гучу муха йоккхур ю, على من بخل بطاعتي, шена муьтӀахь хиларца бӀаьрмециг хила волчун. Ма хаза къамел ду и дан. АллахӀ. والإخلاص. Ихлас бохург ду, искренность бохург ду. قصد الله بالعبادة وحده. Хьайн Ӏибадатехь ахь дагалацарг АллахӀ ву, кхин цхьа а вац-кх. Я АллахӀ, хьан дуьхьа ду-кх ас деш долу Ӏибадат? Цхьанне хазахетийта а дац, со дика стаг хетийта а дац, нахера дикачу балхе со кхочур вацара техьа бохуш, сатийсар дац, я АллахӀ, хьо резор ду-кх. وهو سبب الخلاص من أهوال يوم القيامة. Ихлас дуй, къематдийнахь цуьнан халонех хьо хьалхавалар бахьана ду хьуна. Хьо мухлис ца хилий дуьнен чохь, ахь деш долу Ӏибадат Дала къобалдеш ма дац. وهو واجب عادي على كل مكلف في جميع الطاعات. Массо а тӀаӀаташкахь, Далла муьтӀахь хуьлуш долу массо а Ӏибадаташкахь, хӀора стагана ша деш долу Ӏибадат Делан дуьхьа дар тӀехь ваджиб ду хьуна боху. قال تعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. Шаьш Далла деш хила долуш долу Ӏибадат дуй, цӀена Делан дуьхьа де аьлла бен цаьрга омра дина дацара хьуна боху Дала. وقال صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано аьлла: إن الله لا يقبل من العمل, баккъалла АллахӀ Дела Ӏамалах къобалъеш ма вац, إلا ما كان خالصا, цӀена Делан дуьхьа ерг бен. وما ابتغي به وجهه, цӀена Делан дуьхьа ерг бен ма Ӏамал АллахӀ Дела къобалъеш вац боху. Рияъ хӀун ду аьлчи, أن يعمل القربة ليراه الناس, дика Ӏамал ю еш йолу. Нахана ша гур вацар техьа аьлла, нехан дуьхьа Ӏамал яр, иза рияъ ду хьуна боху. أنا أغنى الشركاء ца аьлла, до дехьа догӀур ду и хьадис. والتسميع хӀун ду? أن يعمل العمل وحده, ша йина цо Ӏамал, ثم يخبر بها الناس, тӀаккха ас хӀоккхул марзанаш кхайбира, ас хӀоккхул Къуръан дийшира, ас хӀоккхул и дира бохуша, لأجل تعظيمهم له, шарт ду тасмиӀ Ӏарам хиларна, цара со вазвийр вацар техьа аьлла. وأما على سبيل التحدث بنعمة الله تعالى عليك بهذه القربات والطاعات. ТӀаккха Ал-Минан ал-Кубра олу жайна дац Ӏабдулваххаб ШаӀраничун. ومما من الله به علي. Дала шен динчу диканах дара хьуна бохуша, шен караматаш, ша мел дина долуш долу Ӏибадаташ, дуккха хӀумаш хьадуьйцу-кх цо. ТӀаккха цо: وأما بنعمة ربك فحدث бохуш аятана тӀе а доьгӀна дуьйцуш ду цо. Дала хьан дина дика ниӀмат дийцалахь аьлла. وأما لأجل تعظيمهم له. ТӀаккха наха со вазвийр вацар техьа, ас дийцина долуш долу марха кхабар Ӏибадат ас дийча, ас Ӏамийна Ӏилма, ас хьегна къа, ас даьккхина долуш долу сагӀа, наха со вазвийр вацар техьа бохуш, ас дуьйций иза? ТӀаккха мегар долуш дац хьуна иза боху. أو لجلب خير منهم, цуьнах совдегаралле гӀерташ ву. Шен пайда бан гӀерташ ву. Ша Далла дина хила долуш долу Ӏибадат эхартан ял хиларе дог ца дохуш, цуьнан са а ца туьйсуш, дуьнен чохь шена дуьнен пайда хьаэца гӀерташ ву-кх цуьнах. وكل من الرياء والتسميع. Рияъ, тасмиӀ. И шиъ а محبط للثواب مع صحة العمل. Ӏамал нийса ю хьан боху, мела хир болуш бац хьуна ахь йинчу Ӏамалах. Ламаз ди ахь. ТӀаккха фарз тӀера дийр ду хьуна, ял хир яц хьуна. وفي الحديث القدسي долуш хьадисехь деана хьуна: أنا أغنى الشركاء عن الشرك. Ша санна ширке ца оьшуш цхьа а да вац боху. Ширкалле хьашт воцуш, ша санна цхьа а вац боху Дала. فمن عمل عملا أشرك فيه غيري. Ӏамал йинарг вуй, шеца кхин цхьаъ юкъе а валийна, нехан дуьхьа еш ерг. تركته وشركه, иза цуьнан ширк Ӏадуьтур ду ша боху, цуьнан Ӏамал Ӏадуьтур ю ша. Кхана къематдийнахь эр ду боху цуьнга шен бекхам хьабеха и волавелчи, ахь дуьнен чохь Ӏамал йира, нахера сийлалла суна кхочур яцара те аьлла. Цуьнан бекхам хьо хьаэцна ваьлла дуьнен чохь. Эхартахь хьуна дӀадала хӀума дац. Цаьргара хьадеха. Дуьнен чохь болчу цаьргара хьадеха хьайн бекхам тахана эр ду, цаьргахь хӀун бу бала бекхам, шайна дан хӀума доцуш Ӏаш болу вуьйш. والرجيم هو الشيطان المرجوم. Эккхийна долу, أي المطرود من رحمة الله, Дала шен къинхетамах эккхийна долуш долу, гена даьккхина долуш дерг ду иза, шайтӀа. أو الراجم للناس بوسوسته, я, тӀаккха ражим аьлча, فعيل بمعنى مفعول, вазнунгахь хуьлу иза, я فعيل بمعنى فاعل, الراجم للناس بوسوسته, шен вон ойланаш нахах етташ дерг. والمراد, цунах лууш дерг хӀун ду? إبليس وأعوانه, цуьнан накъостий, цуьнан гӀоьнчий, иблисий, цуьнан гӀоьнчий ду хьуна боху. والمراد بالنفس, нафс элира цо шен байташкахь, الأمارة بالسوء, вон хӀума хьуна хьоьхуш долуш долу, вочу хӀуманна цунна омра деш долуш долу хьан дегӀ ду иза. وهي التي تأمر بالسوء ولا تأمر بالخير. Нафс дуй, الأمارة بالسوء. والهوى هو ميل النفس إلى مرغوبها. ДегӀан дезаш долчу хӀумане, дегӀан безаме товжар ду хьуна боху хӀава бохуш дерг. ويستعمل غالبا, дукхахьолахь леладо иза, في ميل النفس عن الحق, бакъонах харцоне товжар хьокъехь. ولا تتبع الهوى, бакъо Ӏаддитий харцонна тӀехь ма вазалахь, хьайн дегӀан безаман тӀехь ма вазалахь. وقد يستعمل في الميل للحق, лела а до цхьадолчу хьелашкахь бакъоне товжар. كقول عائشة رضي الله للنبي صلى الله عليه وسلم, Ӏаишат дош дуй, лугӀавий фаркъ вайна ца хаьий, Ӏилма ца Ӏамадой, хьадисах хетар ма дац вай. لا أرى ربك إلا يسارع في هواك бо. لا أرى ربك, хьан Дела ма ца го суна, إلا يسارع, и сухо еш бен, في هواك, хьуна дезаш долуш долчу хӀумангахь, я РасулаллахӀ. Пайхамарна дезаниг хӀун ду, бакъдерг бен ма дац. Дала оццул сиха жоп луш, цунна дезар кхочушдеш хилла. وقوله عند السؤال مطلقا элира цо, أي في الدنيا, дуьнен чохь, وفي القبر مطلقا бохуш дерг. ТӀаккха, в общем, дахар чу лоцу цо, каш чу лоцу цо, йовмал-къиямат чу лоцу цо. ثم ختم بالصلاة والسلام الدائمين على نبي الرحمة. Къинхетаме волуш волчу пайхамарна салават-салам дилларца шен байташ чекхъяьхи цо, وعلى صحبه, цуьнан асхьабашка салават дилларца, وعترته, цуьнан шен доьзална салават дилларца, أي أهل بيته ونسله, тӀаьхье юй пайхамаран доьзал, цунна салават дилларца, ومن تبع سنته من أمته, пайхамаран умматах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна тӀаьхьа баьхкинчарна. صلوات الله وسلامه عليه. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Веза хилла волчу АллахӀ Дала вай дешна чекхдаьккхина хилла долуш долчу хӀокху жайнах Дала беркат дойла вайна. والحمد لله رب العالمين.